arong tin abangphutin hamphang along kedo-an. Kardom, kadokave Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame, neli ahin pen nangchiningri alamthe abangke lahenlo, to ilitum chethan pon sinang. Lo charli asong punon, jutang asong punon, lammet asong punon, dhormo asong punon, nangli hithi kulat kedo abang punon. Ahok lo, pu Sar Angtong Ingti Kathar kaningje sitame, neli sitame hithi kulat along kachejordunver abangphu lo. Lasi pu Sar Angtong Ingti Kathar sitame ili Karbi akhei aphan nangkachesongpi thek apot ke ili sitame suri suri akardom sitame ilitum pajirdun lonang, mate Arnam aphan sitame suri suri ahirjume sitame ilitum hangpidun lonang. Lasi neli ahin pen nangkachiningriji kadokave Karbi Anglong arat do-an atum aphan ke lalo, lasi kardom. Voreng abasai keklem abang punon, hamphang along kedo-an pini ilitum ethe vet ningje thip nangpo. Eson alam, Sar Angtong Ingti Kathar nangli lam nangkebeng ason mandetlo. Voreng avarsai keklem atum, mate lo charli asong atum, lapen nangli neli sitame kroidet tahaiji. Keche kebi aso atum aphan voter list ingthan-et nang puke kroidet tahaiji. Bonsitame kali, APHLC, Congress, BJP pu alam dokok mati hadi. To lalo, penaplo pu, apor jongsi penaplo pulo tangte, ili Karbi Anglong arat do-an alanglitum sitame ning isi pen kedodunji aphan ke bor-idun lonang, mate kaningjedunji aphan sitame ilitum bor-idun lonang. Party alam chepupe pin pen nanglitum jongsi pirthe ahomoisa mesen nangji aphan pulo tangte Karbi Anglong along nanglitum chemathadenoi Karbi atum. Ili Karbi atum sitame social media along sitame penang an amuluk atum aphan sitame pudun thek mati di, lasi ilitum sitame halaso arni lo ilitum sitame pudun vek nangpo. Keche kebi atum aphan ke voter list ingthan vek nangji pu abangke halaso arni ilitum sitame Karbi Anglong arat do-an atum sitame ningjedun thip lonang, ning isi vet pen le. Jongsi nanglitum lapuson ta kroi-ik-e pulo tangte nangli ning kehanglo. Pirthe ahomoisa pamesen nangji ma mate henodak nangji ma, lake nanglitum le chemathadenoi. Ili Karbi atum beha bepar keklem kemesen nangji, mate ilitum choklem chodam sitame mesen nangji aphan pulo tangte ilitum avarsai kaprek avelo. Lapu Sar Angtong Ingti Kathar kaningje alam sitame ilitum pleng vek lonang mate pachun vek lonang. Non ke nanglitum thek-iklonglo bo. Nanglitum inut bak abehari aphan chepudop tha, nangchetopakji. Bang akhei jongsi ilitum aphan nardep tetet pusitame ilitum ke jat thekthelo. Kachesong pen anpar thek masi thekthelo. We want justice, we want justice, laso justice ta hang dorlimlo kaiketa. Pusitame plengsi un-elo ili Karbi atum ke. Kosonsi kepleng un lang, ning isi si kedo thek vangvedet mati ili Karbi atum si. Lasi ili Karbi atum ke kamatha ning kenangsot lang. Eson alam dothulang. Kasorsa dunji ke mutji, BJP sorkar henopit puji. Bonsitame kejokdunji atum sitame BJP sorkar aphansi vote sitame kebidun sitame kepa-ongji. Lapuson thakthaksi lasi kedamtang aningkan an sitame non pu anta nanghaibomlo. Lapuson pulo tangte apo choche alang cho pu asystem mandetlo. Nangpo. Ilitum achiklo chiklo lapu keng pen kedam ke akaprek thangnat akemang ta kali la. Lahenlo. Jong hele achiklo chiklo ilitum longvok dam pusitame Karbi atum kemang ason ke chunsi un-elo. Ningkan suri kethom, ningkan suri phli le ilitum damlet sitame ilitum kemang ason ke chunsi un-e. To lalo ilitum chethan lethot lethot ason mandetlo. Lasi ilitum jongsi kemang ason chepachun nangji pulo tangte, first lake ilitum ning isi Karbi atum abangke kedo nangji abangke kenangsot. To lalo non MP election sitame nangkelelo. Lasi amek kave atum sitame nangli mek sitame chesapha damnoi. Lapen nangli no kangthong atum sitame nangli no non pen chesapha-ikbomlo. Athe apor ke nangkelelo. Ili Karbi atum jongsi kesung pen jok nangji pulo tangte, non kevangji lake nanglitum chemathadenoi, nangli ning alongle Karbi Anglong arat do-an atum sitame. Tos arjan aphan ma, mate Odumar apu aphan ma, lake nangli ning arlosi chinilo. Neli ke nangthan thekthelo labangke, nanglitum le nangli ning chemathadenoi. Non MP election nangli pupo apor nanglelo, lasi nanglitum sitame rat mate khei keme nangji, elongri longpat do nangji pulo tangte nanglitum le nanglining chematha detnoi. Lapen kedamtang ason Bihari atum pen kachebohong nang, mate Meghalaya asor pen kachebohong nang, lapuson abangke ilitum kapavedetji aphan abangke nanglitum sitame bor-i nangpo, ili Karbi Anglong arat do-an atum sitame bor-i nangpo. Kosonsi elongle nangkechisi ma aphan abang, ining abang kaiketa do-e vel nangji, lasi kachesong sitame ilitum ington nangne. Lasi ilitum sitame, Karbi atum sitame ning isi pen dolonang, lasi ilitum sitame kemang ason sitame chunvekji. Bonsitame podum amir ke nemphru ta nemphru jin apot hedi yo. Okorjang atum ke mir aning dokpipit apot pusi dun-i bon. Lapen eson alam dothulang, torch aphan sitame aning kedokde atum abang do-i bon. Sitame kenangvek ke torch heno ilitum kenangsot. Ajo kedam punoi, torch ave te ilitum dam masi thekthe. Lapen mobile phone along sitame ilitum torch ke dokrai non ke. Lasi torch arjan abangphu atum aphan aning kedokde atum an abangke torch amat sitame use detnon, pini pen ke neli ahin pen nangchiningriji alamthe abang lalo. Lapen mobile phone sitame ot ke-ot tame sitame ajo pulo tangte flashlight abangke patur pon pede se kemeji. Neli ahin pen nangchiningriji alamthe abang lalo. Karbi Anglong arat do-an atum sitame jongsi torch arjan aphan nanglining dok pulo tangte torch arjan le pidun inut. Nanglitum Karbi Anglong arat atum sitame joike po, mate kesung pen sitame ilitum jokpo. Ajo kedam hedi ilitum ingting kuk pen, ekeng chinglok meme, iri ekeng chinglok meme pen nangpachinglokledet ke ko-an ne akeme, torch heno la heno. Torch jongsi ave pulo tangte neli amat sitame dam thekthe ajo ke. Lasi nanglitum sitame chematha detnoi. Non MP election nangkelelo. Lasi nanglining chematha rin, chematha rep rem kadokave korte ingjir bong marli ni marli kesar kekri atum do-an atum sitame ili pirthe along kedo mate akemesenji aphan abangke ili choklem chodam mesenji aphan abangke ilitum sitame matha pame pame lonang ili Karbi atum. Dei. Ithinat Karbi Anglong arlo pini itum alongle phelang nangkethidun an, itum kelong nangji aboreng avarsai nangkethidun an, itum kelong nangji a-contract nangkethidun atum an, lahaihui amen ke bang konat mana amen ke ingthan thai nangpo. Alam abangke ahoklo, bonsitame mobile phone pen kachingki ke pachobei me-o puson thaksi. Non haihe ako abangke Karbi Anglong arat do-an atum sitame kethan sitame pajumi petpet an. Mo nanghaidet aphi pulo tangte nanglitum Karbi Anglong arat atum aphan kematha dovekpo ma? Mate Karbi Anglong arat atum aphan hemprek vanpivekpo ma? Mate kepche kebe aso atum aphan voter list ingthan lappo ma? Longle adoi ahoi nanglitum cheraikom lappo ma? Jongsi cheraikom lappo pulote mesen alamlo. Jongsi haidet aphi kedamtang Congress sorkar atum ason mate BJP sorkar atum ason ave kalilo bo. Jongsi nanglitum lapuson nangchemandet pulo tangte Karbi Anglong arat atum an atum aphan kopilo APHLC All Party Hills Leader a-party atum Karbi Anglong arat do-an atum aphan kipupo? Nangli labangso alamchak rat atum aphan chipivekji ma? Kedamtang asorkar atum aphan sitame kapachobai ponsi onglo, penang an social media along sitame chethanglo. Lasi APHLC All Party Hills Leader Conference mate alanglitum kemang ason dopet an, lasi alanglitum kemang ason vanpivek thekji ma? Jongsi haidet pulo tangte vanvekpo ma? Lasi ruithu lethot lethotlo. Jongsi haidet pulo tangte mo kedamtang sorkar ka-ruling tang atum ason, BJP, Congress atum ason mo ke klemkledet pu ke kalilo bo. Jongsi klemkledet pulo tangte nangli lamchak ke kavelo. Serang hoi sitame neli Karbi Anglong arat do-an atumsi nangliphan nangkapalonglo. Jongsi mo nangli labangso alam, labangso akam chiklemkledet pulo tangte Karbi Anglong arat atum aphan nangli kopilo kepupo? Nangthan-ik tha, neli sitame chini ingtungduk, neli comment along le nangpidun-ik sitame. Neli channel jongsi komatne korte ingjir atum subscribe-re atum dolang pulo tangte, please pen neli channel subscribe-ik tha. To lalo, neli video alangsi pajut pangkokpo, kardom.